Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. আজি এই ভিডিওটোত আমি ডিসকাস কৰিম 1 মাৰ্কছৰ তোমাৰ প্ৰজৰ কোৱেশ্চনছ খিনি ফ্লেমিংগো চেপ্টাৰৰ পৰা আৰু ইয়াতে মই গোটেই 5টা চেপ্টাৰৰ 1 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চনছ খিনি ডিসকাস কৰি দিছো যেটো মই ভাবিছো এবাৰ তোমালোকৰ এক্সামত আহিব পাৰে আৰু ইয়াৰ লগে লগে তোমালোকৰ গোটেই কেইটা চেপ্টাৰৰ এবাৰ ৰিভিজনো হৈ যাব গতিকে বেছি পলম নকৰাকে আমি ভিডিওটো ষ্টাৰ্ট কৰো তো আমি ফাৰ্স্ট চেপ্টাৰটো ষ্টাৰ্ট কৰিম দ্য লাষ্ট লেসনৰ পৰা এটা দ্য লাষ্ট লেসনৰ ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চনটো কি হ'ব পাৰে হু ইজ দি অথৰ অফ দ্য লেসন লাষ্ট লেসন এটো তোমালোকে ভালকে বাহাত কৰি লবা ইট ইজ Alfonso Dote. Please spelling খিনি ভালকে লিখিবা যদি তোমালোকৰ স্পেলিং খিনি যদি মিস্টেক হয় তেতিয়া কিন্তু মার্কস কাটি দিব নেক্সট কোৱেশ্চন ইন which country is the district of Alsace located Alsace district to কোনটো কান্ট্রিত লোকেটেড হয় এটো কি লিখিব লাগিব তোমালোকে ফ্রান্স বুলি লিখিব লাগিব নেক্সট who was France's teacher তো ফ্রান্সৰ টিচাৰ কোন আছিল ফ্রান্সৰ টিচাৰ was M Hamel লিখিবা নেক্সট what subject did France fear in school that day তো answer to কি হ'ব it was grammar ভয় কৰিছিলে যদি তোমালোকক এনেকে কয় যে what was the topic that France was expected to be prepared with for that day school তো কি লিখিবা তেতিয়া participles বুলি লিখিবা otherwise যদি topic to খুদে তেতিয়া হলে কি লিখিবা grammar বুলি লিখিবা next what was displayed on the bulletin board at the town hall bulletin boardত কি display কৰা হৈছিলে কি লগোৱা হৈছিলে তো the answer would be a government order announcing the teaching of German instead of French was displayed on the bulletin board তো bulletin boardত জার্মানৰ পৰা অহা order to display কৰা হৈছিলে যত এটো লিখা আছিল যে next day পৰা ফ্ৰেঞ্চৰ instead German language to পঢ়ুৱা হ'ব okay next for how many years had M Hamel taught in the school তো M Hamel কিমান বছৰ ধৰি নিজৰ স্কুলত পঢ়াইছিলে তো M Hamel had taught in the school for 40 years কিমান বছৰ পঢ়াইছিলে 40 years পঢ়াইছিলে next which language were the schools ordered to teach instead of Frenchৰ ফলনি কোনটো ল্যাঙ্গুৱেজ পঢ়াবৰ কাৰণে অৰ্ডাৰ আহিছিলে সো কি লিখিবা এটো জাৰ্মান লিখিবা next what special dress M Hamel wear on last day দিনা M Hamel কি স্পেশাল ড্রেস পিন্ধিছিলে তো স্পেশাল ড্রেসটো কি আছিল M Hamel wore past tense লিখিব লাগিব বা যদি তোমাৰ কোৱেশ্চনটো যদি প্ৰেজেন্ট টেন্সত থাকে তেতিয়া হলে তোমালোকে প্ৰেজেন্ট টেন্সত লিখিবা ওকে তো কি পিন্ধিছিলে হিজ গ্ৰীন কোট ফ্ৰিল শার্ট এন্ড লিটল ব্ল্যাক সিল্ক ক্যাপ next question who sat on the back benches of the classroomৰ পিছফালৰ বেঞ্চ বিলাকত কোন বহিছিলে তো आंसर হ'ব old villagers of the town sat on the back benches of the day যদি এটো কোৱেশ্চনে 2 মাৰ্কছৰ কাৰণে আহে তেতিয়া তোমালোকে অকনমান এক্সপ্লেইন কৰি লিখিব লাগিব কি লিখিবা on the day of the last lesson village people were sitting at the back benches which always remained empty among those peoples there were former postmaster, old houser, former mayor and several other villagers who came to pay their respect to the country and to their teacher এনেকে বুলি লিখিলে হল okay next what did MML write on the blackboard at the end of the classৰ শেষত MML blackboardত কি লিখিছিলে তো MML কি লিখিছিলে MML wrote vive la France on the blackboard at the end of the lessonৰ শেষত MML blackboardত কি লিখিছিলে vive la France বুলি লিখিছিলে which means long live France এটো লিখিব পাৰা তোমালোকে answerত next why did the villagers come to the classroomত villagers বিলাক কিয় আহিছিলে হিদিনাখন it's a very important question 2 মাৰ্কছৰ কাৰণেও আহিব পাৰে okay তো 1 মাৰ্কছৰ হলে কি লিখিম they came to show respect for MML and to express their regret for neglecting their language and education তো তেওঁলোকে MML ৰ প্ৰতি ৰেসপেক্ট দিব কাৰণে আহিছিলে কান্ট্ৰিটোৰ প্ৰতি ৰেসপেক্ট দিব কাৰণে আহিছিলে because তেওঁলোকে কি কৰিছে নিজৰ ল্যাঙ্গুৱেজটো ইমান দিনে কি কৰিছিলে নেগলেক্ট কৰি আহিছিলে সো এটো লিখিব লাগিব আনসাৰটো next what did MML say about French languageৰ বিষয়ে MML কি বুলি কৈছিলে okay তো he said that French was the most beautiful language clear and logical language in the world তো MML কি বুলি কৈছিলে যে ফ্ৰেঞ্চ ল্যাঙ্গুৱেজটো গোটেই ওয়াৰ্ল্ডৰ সবতছে কি হয় বিউটিফুল ক্লিয়াৰ আৰু কি হয় সবতছে লজিক্যাল ল্যাঙ্গুৱেজ বুলি কৈছিলে okay what words did France see written on the blackboard at the end of the lessonৰ endত ফ্রান্সে কি দেখা পাইছিলে অলরেডি আমি ডিসকাস কৰিছিলো ভিভেলা ফ্রান্স বুলি দেখা পাইছিলে হেতু কোৱেশ্চনকে অলপ বেলেগ ধৰণে কৰিছে তো তোমালোকক যে সেবাৰ বা আমাৰ বোৰ্ডৰ মানে চিফে যে কলে যে অধ্যক্ষে কৈছিলে যে অলপমান কনসেপচুৱেল বেলেগ একো নহয় একেখিনি কোৱেশ্চনছে আহিব তাক অকমান খুধাৰ ধৰণটো বেলেগ হ'ব টেকনিকটো বেলেগ হ'ব যেনেকৈ এইটো কোৱেশ্চনছ আছিল নেক্সট what was France asked to prepare at home which he had not done তো
ফ্ৰান্সক ঘৰত কি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আহিবৰ কাৰণে কোৱা হৈছিলে যোনটো সি কৰা নাছিলে তো এনসাৰটো কি হ'ব পাৰ্টিচিপলছ তো ডাইৰেক্ট তোমালোকক ইয়াতে কি পঢ়ি আহিবৰ কাৰণে কৈছিল হেতু দিয়া নাই কি বুলি দিছে ডাইৰেক্টলি পাৰ্টিচিপলছ বুলি দিছিলে নেক্সট why did France feel regretful during the lesson regretful মানে কি অলপমান অনুতপ্ত হৈছিলে অনুতপ কৰিছিলে গিল্টি ফিল কৰিছিলে কিহৰ কাৰণে because he regretted not studying seriously earlier and realized the importance of his language only when he was about to lose the opportunity to learn ফ্ৰান্সে ৰিগ্ৰেট এই কাৰণে কৰিছিলে কাৰণ তেখেতে প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে বুজি পালে যে তেখেতৰ ল্যাঙ্গুৱেজৰ ইম্পৰ্টেন্সটো কি মূল্যটো কি প্লাস তেখেতে এইটো বস্তু অনুভৱ কৰিলে প্ৰথমবাৰে যে যেতিয়া ল্যাঙ্গুৱেজটো হেৰাই যায় তেতিয়া তাৰ ইম্পৰ্টেন্সটো বুজি পালে ঠিক আছে আৰু নেক্সট টাইম যে তেখেতে ল্যাঙ্গুৱেজটো পঢ়িব নোৱাৰিব সেই অপৰচুনিটিটো যে মিস কৰিলে হেতু বস্তু ৰিয়েলাইজ কৰিলে নেক্সট what announcement made the last lesson or kuntu announcement last lesson বুলি মানে ইয়ে কৰিলে লাস্ট লেসন বনালে কোনটো অ্যানাউন্সমেন্টৰ কাৰণে আমাৰ চ্যাপ্টাৰটো লাস্ট লেসন হল তো কারেক্ট আনসার হ'ব কি the order from Berlin stating that only German would be taught in the schools of Alsace and Lorraine made it the last lesson in French তো যোনটো অর্ডার আহিছিলে বার্লিনৰ পৰা আৰু যত লিখা আছিল যে নেক্সট ডে পৰা জার্মান ল্যাঙ্গুৱেজ পঢ়ুৱা হ'ব in the districts of Alsace and Lorraine এইটোৰ কাৰণে চ্যাপ্টাৰটোৰ নাম কি হল লাস্ট লেসন হৈ গল ঠিক আছে তো এইকেইটা 16 কোৱেশ্চনছ মই ইয়াতে কৰাই দিলো বাকি তোমালোকে আৰু কেইটামান কোৱেশ্চনছ তোমালোকে নিজে চাবা বা প্ৰিভিয়াস ইয়াৰৰ মোৰ ভিডিও আছে তোমালোকে হিখিনিও চাব পাৰিবা নেক্সট লষ্ট স্প্ৰিঙৰ পৰা চাও আমি হু ইজ দি অথৰ অফ দ্য লষ্ট স্প্ৰিং ইয়াৰ এনসাৰটো কি হ'ব এনিছ জং নেক্সট হোৱাট ডাজ দ্য টাইটেল লষ্ট স্প্ৰিং সিম্বলাইজ লষ্ট স্প্ৰিঙৰ টাইটেলটো কি সিম্বলাইজ কৰে এইটোৰ ওপৰত কোৱেশ্চন আহিব পাৰে তো লিখিবা এনসাৰটো ইট সিম্বলাইজেস দ্য লছ অফ চাইল্ডহুড ড্ৰিমছ এণ্ড অপৰচুনিটিজ অফ পুৱাৰ চিলড্ৰেন ফোৰ্সড ইনটু labor next from which place sahibe alam come sahibe alam kor pora ahisile to ki likhiba sahibe alam comes from Dhaka in Bangladesh next what is sahibe alam's occupation sahibe alam or occupation to ki he works as a rag picker collecting garbage for survival okay next what does sahib look for in the garbage dump so sahibe ki bisari furisile to answer hobo ki recyclable items occasionally coins or valuable objects গুটেখিনি লিখিব পাৰা ঠিক আছে যিবিলাক বস্তুক আমি ৰিসাইকেল কৰিব পাৰো তাৰ পিছত কেতিয়াবা কয়েন্স পাই গৈছিলে আৰু কেতিয়াবা কি পাইছিলে ভ্যালুয়েবল অবজেক্টস কিছুমানো পাইছিলে ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন what does the name sahibe alam mean sahibe alam নামটো কি মিন কৰে ওকে তো এটোৰ এনসারটো একদম ইজি ইট মিন্স লর্ড অফ দ্য ইউনিভার্স সেম কোয়েশ্চন তোমালোকক 2 মার্কসৰ কাৰণে আহিব পাৰে যত তোমালোকে কি কৰিবা সাহেবৰ নামৰ আইৰনিটো লিখিবা দো হিজ নেম means lord of the universe but he was a poor rag picker who did not even have shoes to wear okay এনেকে বুলি অলপ এক্সপ্লেইন কৰিব লাগিব তাৰ নামটো নেক্সট which game does sahib enjoy playing এটু মনত ৰাখিবা বা এনজয় ওয়াচিং বুলিও আহিব পাৰে ইয়াতে প্লেইং বুলি দিয়া হৈছে কিন্তু ওয়াচিং বুলিও আহিব পাৰে বিকজ হি খেলিব পৰা নাছিলে কিন্তু হি চাই আছিল ওকে তো এনসারটো কি হ'ব সাহেব এনজয়স প্লেইং টেনিস বা এনজয়স ওয়াচিং টেনিস নেক্সট why did sahib stop going to school sahebe স্কুললৈ যোৱা বন্ধ কিয় কৰিলে বা স্কুলত কিয় না যায় he stopped going to school because of poverty and the need to earn money for survival sahebe স্কুলত কিয় যোৱা নাছিলে because he পভাৰ্টিত খুব বেছি দুখিয়া আছিল আৰু লগতে তাৰ টকাৰ প্ৰয়োজন হৈ গৈছিল কাৰণ পইচা লাগে বাছি থাকিবৰ কাৰণে নহয় নে নেক্সট what job did sahib get at the tea stallত সাহেবে কি জব পালে tea stallত কি জব পাইছিলে helper at a tea stallত হেল্পাৰৰ কাম কৰিছিলে নেক্সট how much salary was sahib paid at the tea stallত সাহেবক কিমান টকা দিয়া হৈছিলে তো কারেক্ট আনসার হ'ব কি he was paid 800 rupees per month along with the meals তো সাহেবক 800 rupees per meal plus লগতে meals খিনি দিয়া হৈছিলে ওকে নেক্সট in which city does mukesh live mukesh কোনটো সিটিত থাকে the answer would be firozabad next what does mukesh's family occupation mukeshor family occupation কি আছিল কাম কি আছিল his family is engaged in the traditional occupation of bangle making তো mukeshor actually tradition to কি আছিল bangle making আছিল all right next what is mukesh's dream in the story mukeshor dream to ki asile khopun to ki asile to correct answer ki hobo a motor mechanic next why are the bangle makers unable to organize themselves into cooperatives to bangle makers bilake nijoke ekgut koribo kiyo pora nasile cooperative eta kiyo bonabo pora nasile ba ekgut hoy belek kiba koribo pora kiyo nasile karon to ki hobo they are trapped by middlemen money lenders and the system which prevents them for organizing jak ki buli koise vicious circle buli koise tumalokor chapter ot okay to what is the vicious
who were the vicious circles বুলি যদি কোৱেশ্চনছ আহে তোমালোকে এইখিনি লিখিবা এটা সাৰ্কেল আছিল এটা গ্ৰুপ আছিল আৰু এই গ্ৰুপটোৱে বেংগল মেকাৰ্স বিলাকক ট্ৰ্যাপ কৰি ৰাখিছিল জালত ফসাই ৰাখিছিল যাৰ পৰা তেওঁলোক ওলাব পৰা নাছিল নেক্সট what health problem is common among the Bengal makers of Firozabad ইয়াৰ 2 মাৰ্কছৰো আহিব পাৰে 5 মাৰ্কছৰো আহিব পাৰে ওকে তো many Bengal makers suffer from poor eyesight and even blindness due to working in the glass furnaces গতিকে 2 মাৰ্কছৰ আহিলে আৰু অলপ এক্সপ্লেইন কৰিব লাগিব because they work in dingy cells without air and light their eyes are more adjusted to the dark than to the light outside okay and as a result when they grow up and become adult they often lose their eyesight eneke boli 2 marksor karone tumaluke likhibo laibo etu all right next question who is the author of the chapter indigo chapter author kun to ki likhiba Louis Fisher next in which state India did the indigo movement take place kuntu state on indigo movement to hoisile to it was in Bihar okay place jodi diye Champaran boli likhiba who invited Gandhiji to Champaranot Gandhiji kune matisile so it was Rajkumar Shukla next what was Rajkumar Shukla's occupation Rajkumar Shuklar occupation vritti tu ki asile correct answer hobo ki Rajkumar Shukla was a poor peasant from Champaranor pora oha ejon poor peasant asile khetiok asile next who were the Champaran peasants forced to grow indigo why were the Champaran peasants forced to grow indigo Champaran peasants bilakok kyo indigo to grow koribo karone badhyo korwa hoisile they were forced to grow indigo by the British landlords for their profit to British landlords bilake nijor profitor karone forcefully তেওঁলোকক কি কৰিব দিছিলে indigo to grow কৰিব দিছিল there was no other reason just to gain profitor karone he etu কাম কৰিব দিছিলে okay next question what was the sharecropping system to কি হয় তো এটো 2 মার্কসৰ কাৰণে হৈ যাব তোমালোকৰ আৰু 1 মার্কসৰ কাৰণেও লিখিবা এইখিনি লিখিবই লাগিব it was a system under which peasants were compelled to grow indigo on 3/20th of land and surrender the entire harvest to the landlords as a rent তো নিয়ম কি আছিল যে তোমাৰ যিখিনি মাটি আছিল suppose 20 কঠা মাটি আছে 20 কঠাজ মাটি যদি আছে তাৰে 3 কঠা মাটি তুমি ইন্ডিগো ফোর্সফুলি লগাবই লাগিব there is no option আৰু যেতিয়া ইন্ডিগো হারভেস্ট হ'ব হারভেস্টটো গুটেইখিনি তুমি এজ এ ৰেন্ট হিচাপে ল্যান্ডলৰ্ডস বিলাকক সারেন্ডার কৰিব লাগিব ঠিক আছে নেক্সট why was Mahatma Gandhi's secretary mentioned in the chapter Mahatma Gandhi's secretary নামটো কিয় মেনশন কৰা হৈছে sorry who was Mahatma Gandhi's secretary mentioned in the chapter to Mahatma Gandhi's secretary কোন আছিল Mahadev Desai etu iman important নহয় etu অকমান out of the syllabus questions হয় but Mahadev Desai নামটো যেহেতু আছে chapter টো that is why মই answer টো ইয়াতে include কৰিছো okay next in which year did Gandhi visit Champaranot Gandhi কেতিয়া visit কৰিছিল so it was in 1917 আৰু এটা বস্তু মনত ৰাখিবা 1916 ত first annual juntu tumar Lucknow annual convention hoisile tate tumar R.K. Shuklai Rajkumar Shuklai log paisile tekhetok আৰু তেখেতে চম্পাৰণত গৈ কেতিয়া পালে it was only in 1917 okay মনত ৰাখিবা আৰু লুই ফিচাৰে গান্ধীক লগ কেতিয়া কৰিছিলে it was in 1942 যেতিয়া এই গুটেই ঘটনাটো গান্ধী এক্সপ্লেইন কৰি আছিল লুই ফিচাৰক তেতিয়া তেখেতক আশ্ৰমত লগ কৰিব কাৰণে কেতিয়া গৈছিল 1942 তো এই ডেট কেটা তোমালোকে কেয়াৰফুলি মনত ৰাখিবা এই তিনিটা ডেট কিন্তু বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় নেক্সট what did the British landlords compel the peasants to do after synthetic dyes appeared তো যেতিয়া synthetic indigo আহি গল মাৰ্কেটত তেতিয়া ব্ৰিটিছ বিলাকে কি কৰিলে কি বাধ্য কৰালে farmers bilakok they forced the peasants to pay compensation for releasing them from indigo cultivation etu bahut important question de monot rakhiba to indigo landlords bilake ki korile badhyo korale je farmers bilakok etia indigo sharecropping or pora release kori dia hobo aru tar against teuluke ki koribo laibo they had to pay a compensation pay koribo laibo teuluke jorimona dibo laibo why was Gandhiji served a notice to leave Champaran Gandhiji Champaran era notice to kyo diya hoisile he was served a notice because the British authorities considered his presence a threat to law and order because Gandhi ekarne notice to diya hoisile kan tekhete tate thoka to British bilakor karone ki asile eta threat asile eta bhoy asile aru law and order to ki hobo pare disrupt hobo pare tekhete thoka loike gotike that is why they wanted him to leave Champaran immediately okay next question why did Gandhi decide when he was asked to leave Champaran eribo karone jetia Gandhi koa hol what did he decide to do ki decide korile so he decided to disobey the order and stay
to help the peasants. এইটো answer আৰু এটা জায়গা তোমালোকে এপ্লাই কৰিব পাৰা that why Gandhi was summoned to court. কোর্টত কিয় summon কৰা হৈছিলে? Same answer হ'ব because he decided to disobey the order to leave Champaran and he decided to stay to help the peasants. That is why he was summoned by the courts. Okay, next. What role did the lawyers of Bihar play initially in the struggle? তো বিহাৰৰ যোনটো struggle আছিলে বা চম্পাৰণৰ যোনটো struggle আছিলে তাতে lawyers বিলাকৰ ৰোলটো কি আছিলে? ওকে, ভূমিকাটো কি আছিলে? তো initially the lawyers helped peasants by fighting their cases in courts. So initially কি হৈছিলে? The lawyers were the same lawyers who actually fought for the farmers in the court against the Britishers, but they used to charge a huge amount of money for which Gandhi actually scolded him. তেওঁলোকক গালিও পাৰিছিলে। ইমানখিনি বাৰু লিখিব নালাগে, মই তোমালোকক জাস্ট ইনফৰমেশনটো দি দিলো so that তোমালোকে বাকি কেটা আনসাৰটো লিখিব পাৰা। What was the outcome of the Champaran inquiry? তো চম্পাৰণত এটা ইনকুৱাৰী হ'ল, অফিচিয়েল কমিশন এটা বনালে, বনোৱাৰ পিছত ইনকুৱাৰী হ'ল, তাৰ ৰিজাল্টটো কি হ'ল, তাৰ আউটকামটো কি হ'ল? তো the inquiry led to a reduction in the compensation demanded by the landlords and relief for the peasants. তো কি কৰা হ'ল, যোনটো কম্পেনসেশন আছিলে সেই কম্পেনসেশনটো ৰিডাকশন হৈ গ'ল, তাৰ মানে কমি গ'ল, কম্পেনসেশনটো কমি গ'ল, and the British landlords were forced to return the money of the farmers বিলাকৰ মানিটো ঘূৰাই দিব কাৰণে বাধ্য হৈ গ'ল। What social reforms did Gandhi ji start in Champaran besides solving Indigo issue? তো Indigo issue to solve করার উপরিও Gandhiji also solved some social issues there were. What were the social issues? তো social issues কি আছিলে? He started initiative for education, hygiene and sanitation. So big problem that he noticed in the villages of Champaran is that there were educated people. The villages were educated. They were their environment was very dirty. Okay, it was not hygienic. So what he did, he opened schools, he started improving the education, he taught them hygiene and cleanliness and also sanitation, keneke poriskar kori rakhibo pare ei gotekhini kotha hikale. What lessons did Champaran episode teach about self reliance or upor Champaran episode ki lessons kore? Etu tumalokor 5 marks or eta questions hobo pare, moi already video bonaisilu tate moi koisilu, so bhalke sai jaba. It taught the peasants the importance of courage, unity and self reliance. তো তিনিটা বস্তু তোমালোকে মনত ৰাখিবা। কাৰেজৰ কথা শিকাইছে, যদি 5 মাৰ্কছৰ হয় কাৰেজ কেনেকে তোমালোকে এক্সাম্পল দিলে হ'ল যে গান্ধীজি অহাৰ লগে লগে কি হ'ল, the farmers felt that there was a champion, there was a hero to help them. They also came out of their houses from their villages and demonstrated, they protested in front of the courts when Gandhi was summoned to the law courts. তো এইটো আসলে কি তেওঁলোকৰ importance of courage এইটো শিকালে। Then unity, he brought all of them together including the lawyers. Okay, next, self reliance. So when the lawyers suggested that Gandhi should take the help of CF Andrews, তেতিয়া গান্ধীয়ে মানা কৰি দিছিলে আৰু CF Andrews ৰ হেল্পটো লোৱা নাছিলে। তো এইখিনি তোমালোকে মেনশন কৰিব লাগিব for 5 marks of questions. Okay, next, Going Places. Who is the author of the story Going Places? Going Places or author to কোন হয়? A.R. Barton, মনত ৰাখিবা। Who is the central character of the story? Central character কোন হয়? Sophie. What is Sophie's family occupation? Sophie's family occupation কি আছিলে? যে working class background আছিলে, এইটো মনত ৰাখিবা। They belong to a working class background. Her father works in a factory. তেখেতৰ দেউতা ক'ত কাম কৰিছিলে? ফেক্টৰীত কাম কৰিছিলে। Though it was not clearly mentioned in the story, but from his appearance when he was sitting, sweating, and he looked plump and sweaty, that is why we can assume or we can conclude that he worked in a factory. Next, what does Sophie dream of becoming? Sophie ki huar khopon dekhisile? To ki huar khopon dekhisile? She wanted to have a boutique owner, an actress ba a fashion designer. এই গুটেখিনি লিখিব লাগিব। 2 মাৰ্কছৰ কাৰণে অকমান এক্সপ্লেইন কৰি লিখিবা। Next, who is Sophie's close friend? Sophie's close friend কোন আছিলে? So it was Jansi. Next question, which famous football player does Sophie claim to meet? কোনজন ফুটবল প্লেয়াৰক সোফিয়ে লগ পোৱা বুলি কৈছিলে? She claims to meet Danny Casey, okay, who was an Irish football prodigy. Next, what is the name of Sophie's younger brother? Sophie's younger brother or নামটো কি আছিলে? এটো এক্সামত বহুত বাৰ আহি গৈছে। It was Little Derek or Derek. Next, what is the attitude of Sophie's father toward her dreams? Sophie's father or attitude কি আছিলে towards Sophie's dream? Sophie's dream or লৈ her father is practical and dismissive of her unrealistic dreams because Sophie's দেউতাক practical আছিলে, তাৰ মানে actual কথাবিলাকৰ ওপৰত importance দিয়া মানুহ আছিলে। তেখেতে গম পাইছিলে যে what is the financial condition of her house, of her family, and Sophie's dreams বিলাক unrealistic আছিলে, তাৰ মানে beyond
her reach আছিলে আৰু যাক নেকি তেখেতে কি কৰিছিল ডিসমিস কৰি দিছিলে যে নাই এইটো ইম্পসিবল হি তাই মানে সপোনৰ জগতত থাকে গতিকে এইবিলাক চাই এইবিলাক ভাবি একো নহব নেক্সট where does Sophie usually go with her brother on Saturdays তো স্যাটাৰডেজত সোফিয়ে নিজৰ ককায়েকৰ লগত ক'ত গৈছিলে তো কি লিখিম আমি এইটো to watch football matches next what is Job's profession Job's profession কি আছিলে তো Job works as an apprentice mechanic এটো বহুত বাৰ এক্সামত আহি গৈছে মনত ৰাখিবা and Job is the elder brother of Sophie next question why does Sophie share her secret only with Job Jobৰ লগত Sophie অকল secret to কিয় share কৰিছিলে very important question she shares her secret with Job because she trusts him and admires his reserved nature Jobক এইকাৰণে কৈছিলে because Job কি আছিলে Jobক trust কৰিছিল বিশ্বাস কৰিছিলে plus Jobৰ attitude to কেনেকুৱা আছিলে he is very reserved বহুত ৰিজাৰ্ভড আছিলে বহুত কমকে কথা পাতিছিলে আৰু সোফি এটো এডমায়াৰ কৰিছিলে নেক্সট where does Sophie imagine meeting Danny Casey ক'ত লগ পোৱা বুলি সোফি ইমাজিন কৰিছিলে it was in at the arcade লিখিবা বা তোমালোকে কি লিখিব পাৰা in front of the Royce's shop cloth store actually next what is the main theme of the story going places or main theme to ki etu bahut important hoy tumaloke ekhini monot rakhiba 2 marks question longer questions ahileo likhibo pariba the main theme is the contrast between dreams and reality especially adolescent fantasies to actually juntu going places or main theme hoy etu hol ki contrast between dreams and reality aru dreams or major ki parthokko dekhuatu thik ase আৰু এই বস্তুটো এই পাৰ্থক্যটো আমি কেতিয়া বুজি নাপাও যেতিয়া আমি adolescent periodত থাকো okay next why is Sophie attracted to unrealistic dreamer প্ৰতি Sophie কিয় attracted আছিলে she is attracted to unrealistic dreams because she wants to escape her ordinary working class life তো Sophie এই unrealistic dream এইকাৰণে চাইছিলে কাৰণ তাই যোনটো working class যোনটো এটমস্ফিয়াৰ আছিল এনভায়ৰনমেন্ট আছিল সেই এনভায়ৰনমেন্টৰ পৰা তাই একচুয়ালি উলাব খুজিছিলে এস্কেপ কৰিব খুজিছিল পলাব খুজিছিল she had high hopes she did not want to live like a poor family like his father or his brothers do তো ইয়াৰ পৰা বাহিৰত যাব কাৰণে এনেকুৱা unrealistic dreams তাই চাইছিলে next what does the title going places suggest going places title টোৱে কি suggest কৰে তো going places title টোৱে কি suggest কৰে it suggests dreams of success and ambition though they may remain unrealistic তো এইটো সপোনক বুজাইছে তাৰ মানে আমি বেলেগ বেলেগ সপোন চাই ফুৰিছো সোফিয়ে বেলেগ বেলেগ জায়গাত ঘুৰি ফুৰিছে সপোনক লৈ কল্পনা কৰিছে যোন কেটা নেকি কি হয় unrealistic হয় at the same time okay next memoir of a chota sahib okay so what is the first question who is John Rowntree কোন আছিলে তো John Rowntree is the last British senior conservator of the forest in Assam etu monot rakhiba etu important hoy ahi thake exam ot next what animals did author discover in Peacock Island to kuntu animal discover korisile it was monkey next the river is frequently mentioned in the memoir kuntu river mention korise it was the Brahmaputra next what happens to the river during the monsoon season or river to logot ki hoy during the monsoon season the river swells and overflows its banks causing floods to monsoon or সময়ত নদী বিলাক কি হৈ যায় swell মানে ভৰি পৰে আৰু লগতে ইয়াৰ পাৰ বিলাকো কি কৰে ডুবাই পেলায় আৰু কিহৰ সৃষ্টি কৰে বানপানীৰ সৃষ্টি কৰে why were journeys difficult during the rainy season or সময়ত journey to কিয় difficult হয় because roads were flooded and transportation became limited কারণ রাস্তাত পানি আহি পড়ে আর ট্রান্সপোর্টেশন টু খুব ডিফিকাল্ট হৈ পড়ে অহা যোৱা কৰাটো খুব ডিফিকাল্ট হৈ পড়ে at what time of the year was the north bank delightful কোনটো টাইমত হয় ইয়াৰৰ বছৰৰ কোনটো সময়ত হয় তো আমি কি লিখিব লাগিব it was in cold weather next what are mahashis কি হয় mahashis is a type of fresh water fish তো mahashi to কি হয় fresh water fish হয় মানে পরিষ্কার পানিত থকা মাছ next what position did John Rowntree hold before leaving Shillong a few days after independence or কেদিনমান পিছত জন ৰাউণ্ট্ৰীয়ে যেতিয়া শিলঙৰ পৰা গ'ল তেতিয়া কোনটো পজিশনত তেখেতে থাকিছিলে তো এনসাৰটো হ'ব সিনিয়ৰ কনজাৰভেটৰ অফ ফৰেষ্ট অফ আসাম a few days before independence or আগত last position to ইটো আছিলে next where did John Rowntree and his family make their first home at গুৱাহাটীৰ প্ৰথম ঘৰটো ক'ত বনাইছিলে তো এনসাৰ কি হ'ব John Rowntree and his family made their first home in a bungalow at গুৱাহাটীৰ বাংলো এটাত বনাইছিলে বা নৰ্থ বেংক বুলিও লিখিব পাৰা sorry south bank বা গুৱাহাটী বুলি লিখিবা okay next how did John Rowntree find the weather when he arrived at গুৱাহাটী যেতিয়া আহি পালে তেতিয়া weather টো কেনেকুৱা আছিল John Rowntree found the weather cold but it was getting controllable and the climate was also becoming bearable when he arrived at গুৱাহাটী তো গুৱাহাটীৰ weather টো কি আছিল তেতিয়া cold আছিল আৰু অকমান সহ্য কৰিব পৰা আছিল next what island was visible
From the author's bungalow veranda, bungalow veranda pora kuntu island visible asile? So it was Peacock Island. Next, what belief was associated with the channel between Peacock Island and the mainland? Peacock Island aru mainland or major juntu channel asile, khuti eta asile Brahmaputra, he khuti tuk loi কি বিশ্বাস আছিল মানুহবিলাকৰ মাজত? এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন। পিপল বিলিভ দেট ইফ দ্য চেনেল ড্ৰাইড আপ কমপ্লিটলি ইট উড সিগনেল দি এণ্ড অফ দ্য ব্ৰিটিছ ৰাজ, যে কোনোবা দিনা যদি এই খুঁটিটো সম্পূৰ্ণভাৱে যদি শুকান হৈ যায় তেতিয়াহ'লে ভাৰতৰ পৰা ব্ৰিটিছ ৰাজটো কি হৈ যাব? একেবাৰৰ বাবে নোহোৱা হৈ যাব, শেষ হৈ যাব। Next question, which animal once left pug marks in the author's compound? Author compoundot kuntu animalor pug mark mane bhorir sin tu dekha poa goisile? To a tiger once left clearly traceable pug marks in the compound. To kar bhorir sin dekha poa goisile? Eta tiger. Next, what kind of region was the north bank? North bank to kenuka dhoroner region hoy of the Brahmaputra described as? Brahmaputra north bank to kenuka dhoroner thai hoy? So it was described as vast to remote stretch of flat and ageless land. তো ব্ৰহ্মপুত্ৰক কি বুলি কোৱা হৈছে? ৰিমোট ফ্লেট এজলেছ লেণ্ড বুলি কোৱা হৈছে চেপ্টাৰ 2। নেক্সট, which sanctuary bordering Bhutan is mentioned in the text? তো ভূটানৰ বৰ্ডাৰৰ লগত লাগি থকা কোনটো চেংচুৰীৰ কথা ইয়াতে মেনশ্যন কৰা হৈছে? তো চেংচুৰীটোৰ নাম কি? Manas Sanctuary. Next, what fish were found abundantly in the rivers of the region? তো নৰ্থ বেংকৰ বা অসমৰ ৰিজনত নদীবিলাকত পোৱা এবিধ মাছৰ নাম লিখিব দিছে, সেইটো কি হ'ব? মাহশিৰ। Next, why was travel difficult during the rainy season? Rainy season or time of travel to difficult kyo? Already ami kolue, travel was difficult because rivers flooded and bamboo bridges were often washed away. Karon nodit pani thake aru bamboo bridges bilako ki kore bhangi lua jay. Next, how did the author once cross a flooded river? To ebar flooded river baroni pani ba ফ্লাড হৈ থকা, বানপানী হৈ থকা নদী এটা কেনেকৈ অথৰে এবাৰ পাৰ কৰিছিলে? তো কি লিখিম আমি এনসাৰ? হি ক্ৰছড দ্য ফ্লাডেড ৰিভাৰ অন হৰ্চবেক উইথ গ্ৰেট ডিফিকাল্টি। খুব কষ্টেৰে ঘোঁৰাৰ পিঠিত উঠি নদীখন পাৰ কৰিব লগা হৈছিলে। হোৱাট ৱাজ আ মাৰবোট? মাৰবোটটো কি হয়? আ মাৰবোট ৱাজ আ ফেৰী মেড বাই প্লেচিং আ প্লেংক প্লেটফৰ্ম অভাৰ টু অপেন বোটছ। এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট, কিন্তু এক্সামত আহি গৈছে ইয়াৰ আগৰবাৰতো, তো এইটো চাই যাবা। Why were adjustment needed for ferry crossings? তো সেই ফেৰী ক্ৰছিংছ বা মাৰবোট বিলাকত এডজাষ্টমেণ্ট কিয় কৰিব লগা হৈছিলে? Adjustments were needed to accommodate the rise and fall of river levels. কাৰণ নদীৰ পানীটো বাঢ়ি যায় বানপানীৰ লগে লগে আৰু কেতিয়াবা কমি যায়, তো তাৰ বাবে সেই মাৰবোটৰ এডজাষ্ট কৰিব লগা হৈছিলে, মানে মিলাব লগা হৈছিলে ৰছীডাল যোনটো বান্ধি থৈ দিছিলে তাতে। ঠিক আছে। নেক্সট, what problem did the author face while driving during the monsoon? মনসুনৰ টাইমত ড্ৰাইভ কৰোতে অথৰে কি প্ৰবলেম ফেচ কৰিলে? The greasy roads caused the car skid and slip into a paddy field. তো এবাৰ কি হৈছিলে? মনসুনৰ টাইমত এই ৰাস্তা ট্ৰেভেল কৰি থাকোতে তেখেতৰ ৰাস্তাটো কি আছিলে? গ্ৰিজি আছিলে, খুব পিছল আছিলে, আৰু কি হৈ গ'ল? কাৰটো স্কিড কৰিলে, পিছলি গ'ল, স্লিপ খাই গ'ল, আৰু ক'ত পৰিল গৈ? পেডি ফিল্ডৰ ওপৰত নামি গ'ল। Which forest bungalow was the author's favorite? কোনটো ফৰেষ্ট বাংলো অথৰৰ ফেভৰেট হয়? তো কি লিখিম আমি? কুলসি বাংলো was the author's favorite. Next, what plant belonging to the fig family is mentioned near the bungalow? তো বাংলোৰ ওচৰত থকা কোনটো প্লান্ট, কোনবিধ গছ ফিগ ফ্যামিলিৰ পৰা বিলং কৰে, তাৰমানে ফিগ প্ৰজাতিৰ হয়। ঠিক আছে। তো এনসাৰটো কি হ'ব? ফাইকাস ইলাস্টিকা, a rubber plant belonging to the fig family is mentioned. এবাৰ এইটো কোৱেশ্চন এনেকৈ আহিছিলে, what is the scientific name of rubber plant? তো কি লিখিবা? ফাইকাস ইলাস্টিকা। Okay, so Ficus elastica is the scientific name of rubber and it belong to the fig family. Aru eta tree naam koise banyan tree. Banyan tree to fig family pora belong kore. Ei duta naam tumaloke monot rakhiba. To ei ketaman questions moi tumalokok yate korai dilu. I hope tumaloke buji paisa. Jodi tumaloke chapter 2 revision koribo bisara tete hole mur কি পইণ্টছৰ ওপৰত ভিডিঅ' বনোৱা আছে এই গোটেইকেইটা চেপ্টাৰ্ছৰ ওপৰত, গতিকে তোমালোকে মোৰ চেনেলত যায় ইংলিছৰ যোনটো ফ্লেমিংগোৰ যোনটো প্লেলিষ্ট আছে সেই প্লেলিষ্টত ক্লিক কৰিলে গোটেই ভিডিঅ'ছখিনি তোমালোকে পাই যাবা। আৰু গ্ৰামাৰৰ ওপৰত, লেটাৰ ৰাইটিঙৰ ওপৰত গোটেই ভিডিঅ'বিলাক মই বনাই থৈছোঁ, তোমালোকে সেইখিনি চাব পাৰিবা এক্সামৰ আগত। ঠিক আছে। আৰু ইয়াৰ পিছত মই তোমালোকৰ কাৰণে পয়েমৰ ভিডিঅ' লৈ আহি আছোঁ, তো মোৰ চেনেলটো প্লিজ তোমালোকে চাই থাকা, শ্বেয়াৰ কৰিবা আৰু লাইক কৰি দিবা যদি ভিডিঅ'টো ভাল লাগিছে। থেংক ইউ ভেৰি মাছ ফৰ ৱাচিং।